Sağlığa Uzanan Dosyayı programına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bu hafta kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Hatice Başar ile birlikteyiz. Doktorumuza bir takım sorular yönelteceğiz. Merhabalar doktor hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz? Tabii ki, ismim Hatice Başar. Medikal Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık olarak 5 aydır Karabük'teyim. Peki, hoş geldiniz. Hoş Tekrardan bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, ilk sorumuz miyom nedir ve hangi hallerde ameliyat yapılır? Bu soruyla başlayalım. Tabii ki miyom biliyorsunuz ki toplumda kadınların en çok görülen pelvik tümörleri arasında birinci sırada yer almaktadır. Biz tümör diyoruz ama miyomlar %99 iyi huyludur ve genel olarak kanserleşmezler olarak kabul ediyoruz. Miyomlar özellikle reprodüktif dönem dediğimiz üreme çağındaki kadınların hastalığıdır ve genellikle bu da bize gösteriyor ki hormonal bağımlı bir durumdur. Rahim dokusundaki düz kas dokusunun veya rahim duvarındaki damarlardaki düz kas dokusunun kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla ortaya çıkabilmektedir. Miyomların oluşumunda birçok etmen olabildiği gibi tam olarak %100 nedenini bilememekteyiz. Toplumda görülme sıklığı çok yüksektir. Yani 10 kadından ikisini de görebilmekteyiz ama bu oran %50'lere kadar da çıkabilmektedir. Miyomlar, en önemli söylememiz gereken şey, iyi huyludur ve kanserleşmezler. Bunu öncelikli olarak herkesin bilmesini istiyoruz. Ama miyomları tabii ki mutlaka gördüğümüz zaman hastanın şikayetlerine göre tedavisini de yapmamız gerekmektedir. Miyomlar bulundukları yerlere göre, rahmin iç kısmında bulunmasına göre veya rahimdeki kas dokusunun içerisinde olmasına veya dış dokusunda olmasına göre tedavi şekilleri değişmektedir ve en önemlisi hastanın şikayetlerine göre değişir. Biliyorsunuz ki miyomlar çok yoğun bir şekilde kanamaya neden olabilir veya bası bulguları yaparak hastanın sık idrara çıkmasına, kabızlık olmasına veya infertiliteye neden olabileceğini de biliyoruz. Ama eğer ki hastanın altta yatan herhangi bir infertilite nedenini bulamazsak o zaman miyoma bağlıyoruz ama direkt olarak miyomların primer olarak infertiliteye neden olma ihtimali çok çok daha düşüktür. Eğer ki hastanın 6 santimetreyi geçen bir miyomu varsa, aşırı derecede uzun süren adet kanamaları varsa ve ara kanamaları varsa, hastada kansızlığa neden oluyorsa, hastada bası bulguları dediğimiz sık idrara çıkma, kabızlık gibi bulgulara neden oluyorsa o zaman hastaya ameliyat öneriyoruz. Diyelim ki infertil bir hastamız var, rahim duvarına çok yakın bir miyomumuz var, büyüklük olarak normalden fazla ve altta yatan başka herhangi bir neden göremezsek de bu hastaya ameliyat tedavisi öneriyoruz. Tabii ki miyom birçok kadında olabildiği için birçok kadında da hiçbir şikayet vermeden sadece bizim muayenemiz esnasında da tanı konulabiliyor. Sadece bizim muayenemizde tanı koyuyorsak, hastanın herhangi bir şikayeti yoksa, kanamaları düzenliyse, bası bulguları yoksa bu hastalara da sadece belirli aralıklarla kontrol öneriyoruz. Miyomlara herhangi bir ilaç tedavisi önermiyoruz. Çünkü miyomlar östrojen bağımlıdırlar ve menopozdan sonra kendiliğinden belirli bir oranda küçülebilmektedirler. İlaç tedavisi uyguladığımız hastalarda ilaç tedavisinden sonra hızlı bir büyüme yaşayabiliyoruz. O yüzden kanaması çok yoğunsa hastaya sadece hormonlu spiral takmak veya geçici sürelerle kanamalarını azaltacak gestajenli ilaçlar vermek şeklinde tedaviler öneriyoruz. Ama onun dışındaki miyomların tedavisi ameliyattır. Eğer ki ameliyat edersek hastayı sadece miyomunu da alabiliyoruz veya rahmini de alabiliyoruz. Bu hastanın çocuk isteğine, hastanın yaşına, miyomunun yerleşimine ve büyüme şekline göre değişmekte. Peki miyomların tekrarlama riski var mı? Tabii ki miyomlar, eğer ki hastayı ameliyat edersek ve ameliyatta sadece miyomunu alırsak miyomların tekrarlama ihtimali %50'lere kadar yükselebilmektedir. Miyomlar iyi huyludurlar ama tekrarlayabilirler. Peki. Çok da korkulacak bir şey yok ama Yok tedavide. ve kesinlikle takip altında kalmak gerekir. Dediğim gibi çok büyürse, çok fazla kanamaya neden olursa, yani hastada çok fazla semptomlara neden olursa o zaman ameliyat ediyoruz. Ama 6 santimetrenin altında küçük bir miyomu var, hastada herhangi bir sıkıntı ve semptoma neden olmuyorsa sadece takip ediyoruz miyomları. Peki, teşekkür ederiz. Bir diğer sorumuz da kolposkopi niçin kullanılır? Kolposkopi, biz öncelikli olarak şöyle başlayalım. HPV dediğimiz bir virüsümüz var biliyorsunuz. HPV human papilloma virüs rahim ağzı kanserinin %90 nedenidir. Ve hatta %98'lere kadar çıkabilmekte. Kolposkopi demek genital bölgede serviks, vajen ve vulvanın yaklaşık 40 kata kadar büyütülerek incelenmesi anlamına gelir ve bunun için kullandığımız cihaza da kolposkopi cihazı diyoruz. Özel ışıklı bir cihazımız var. Eğer ki hasta bize simir testi yaptırmış, simir testinde HPV'nin yüksek riskli tipleri, yani rahim ağzı kanserine neden olan tipleri varsa ve hastanın yapılan simir sonucunda anormal sitolojik bulgular dediğimiz ASCUS, ASCH, low grade sil, high grade sil şeklinde bizim simir sonuçlarımız var. Bunlardan herhangi bir
belirtisi çıktıysa biz hastaya kolposkopi öneriyoruz. Kolposkopi ile rahim ağzı kanserinin erken aşamalarda yakalanmasına çalışıyoruz. Yani rahim ağzını biz öncelikli olarak hastayı normal muayene pozisyonunda hazırlıyoruz. Asetik asit dediğimiz bir ilaçla, bir madde ile rahim ağzını temizliyoruz. Daha sonrasında bu ilacı uyguladıktan sonra rahim ağzını bizim özel kolposkopi cihazımızda, ışıklı bir cihazla büyüterek 40 kata kadar büyüterek şüpheli gördüğümüz lezyonlar var mı yok mu diye onu tespit ediyoruz. Eğer ki kolposkopi ile baktığımız zaman beyaz bir yer görürsek, asetovite alan diyoruz veya atipik bir damarlanma görürsek biyopsi yapacağımız alanları belirliyoruz ve kolposkopide nereden biyopsi yapacağımıza veya erken aşamada rahim ağzında herhangi bir kansere ilerleme olabilecek mi, erken evrede bir lezyon düşündürecek alan var mı, bunları tanımaya çalışıyoruz. Aynı zamanda sadece rahim ağzının değil, vulvanın, vajinin de incelenmesinde kullandığımız bir cihaz. Diğer bir sorumuz da HPV nedir? HPV virüsü human papilloma virüs dediğimiz bir virüstür. HPV virüsü 100'den fazla hatta 170'lere kadar tipi olan özellikle epitelyal hücrelerin bazaldaki epitel hücrelerini ve mukozayı tutan bir viral enfeksiyondur biliyorsunuz. HPV enfeksiyonu rahim ağzı kanserinin %98 nedenidir. Sadece rahim ağzında değil aynı zamanda vulva, vajen, ağız, dudak bölgelerinde erkeklerde peniste kansere neden olabilecek bir virüstür. HPV virüsü en sık cinsel birliktelik yoluyla bulaşabilmektedir ve HPV virüsünün tipleri vardır. Özellikle rahim ağzı kanseri için düşük, orta, yüksek riskli tipler olmak üzere biz HPV virüslerini gruplandırıyoruz. Aynı zamanda HPV virüsü genital sihilin de en önemli nedenidir. Özellikle HPV 6-11 genital sihile neden olmaktayken diğer HPV tipleri rahim ağzı kanserine neden olmaktadır. HPV virüsü artık biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın ketemlerde tarama programı kapsamında var. HPV virüsü bakılarak erken rahim ağzı kanseri tanı konulması ve rahim ağzı kanserinin erken aşamada engellenmesi için yapılan programlar bulunmakta. Evet, teşekkür ederiz. Bir diğer sorumuz da amniyosentez nedir ve niçin kullanılır? Biliyorsunuz gebelikte bizim rutin yaptığımız tarama testleri var. Rutin yaptığımız tarama testleri bunlar neler? Gebeliğin 11. 14. haftalar arasında yaptığımız ikili tarama testi. İkili tarama testi bundan başka üçlü tarama veya dörtlü tarama testi dediğimiz 16. 18. haftalar arasında yaptığımız testler ve 20. haftada yaptığımız ayrıntılı ultrasonumuz var. Bunları yapma nedenimiz gebelikteki bazı kromozomal hastalıkları erken yakalamak, tanısını koymak amaçlı yapıyoruz. Özellikle trizomi 21, Down sendromu, trizomi 13, 18 gibi kromozomal hastalıklar ve bunun gibi Turner rahatsızlığı gibi bazı kromozomal bozukluklar var. Bunlara baktıktan sonra eğer ki hastanın ikili tarama, üçlü tarama testlerinde bir bozukluk varsa veya ayrıntılı ultrasonunda bize kromozomal bir bozukluk düşündürecek diyelim ki ekojenik kardiyak odak, koroid plexus kistleri veya hastanın başka bir ekojenik bağırsak odak gibi fetal gördüğümüz bir anomali varsa bunlara kesin tanı koymak amaçlı yaptığımız bir işlem. Bu işlemde anne karnında bebeğin etrafındaki amniyom mayesinden yaklaşık olarak 15-20 mililitrelik bir sıvı alınarak bebekte kromozom tayini yapıyoruz. Kesinlikle çok ciddi anlamda ağrısı olan bir işlem değil. Herhangi bir lokal anestezi gerektiren bir işlem değil. Sadece ultrason eşliğinde ince bir iğneyle anne karnına girilerek bebeğin etrafındaki amniyom mayesinden örnek alınma işlemine verilen bir isimdir amniyosentez. Tabii ki amniyosentez riskleri olabilecek bir işlem. Enfeksiyon olabilir, iğneyle girdiğimiz için kanama yapabilecek, erken suyun gelmesine, erken doğuma neden olabilecek bir işlem. Ama eğer ki bir hastada kromozomal bozukluk düşünüyorsak kesin tanı koymak amaçlı yaptığımız en önemli işlem. İkili tarama testi, üçlü tarama testi, ayrıntılı ultrason veya çok popüler olan şu anda anne kanından fetal DNA bakılması gibi işlemler var. Bunların hiçbirisi %100 tanı koyduran testler değildir. Ama amniyosentez ki anne karnından %100 olarak bebek daha 5. ayını geçmemişken tanı koymamıza yardımcı olan bir testtir. Evet, bir diğer sorumuz da genel olarak gebelikte yapılan tarama testleri nelerdir? Bunları da dinleyelim sizden. Özellikle gebelikten önce, gebe kalmadan önce bütün hanımların bir jinekolojik muayene olmasını istiyoruz. Özellikle simir testi yaptırmalarını istiyoruz. Evlendikten sonra 3 yıl içerisinde her kadının mutlaka simir testi yaptırması gerekmekte. Simir testi biliyorsunuz rahim ağzı kanser tarama testidir ve her kadına mutlaka yılda bir kez yapılması gereken bir test. O yüzden gebe kalmadan önce bütün kadınların simir testi yaptırmasını istiyoruz.
Ve gebeliğin başlangıcında bütün kadınlara yapılması gereken bazı kan tahlilleri var ki gebeliğin ilk dönemlerine bütün hastalardan biz bunları istiyoruz. Hemogram, kan sayımı baktırmalarını istiyoruz. Kan grubu baktırmalarını istiyoruz. Özellikle toksoplazma, rubella ve CMV enfeksiyonlarına baktırmalarını istiyoruz. Ve VDRL baktırmalarını istiyoruz. Herkesin bütün gebe kaldıktan sonra hanımların kan şekerine, karaciğer enzimlerine ve böbrek değerlerine baktırmalarını istiyoruz. Hepatit markerlarına yani sarılık değerlerine baktırmalarını istiyoruz. Eğer ki anne ile baba arasında kan uyuşmazlığı varsa Indire-Coombs testi dediğimiz bir testimiz var. Bebeğin etkilenip etkilenmeyeceğini gösteren bir test. Bunun da mutlaka yapılması gerekmektedir. Özellikle kızamıkçık enfeksiyonu biliyorsunuz gebelikte ciddi anlamda bebeklerde işitme kaybı vesaire gibi birçok konjenital bozukluklara neden olabilecek bir enfeksiyon olduğu için gebe kalmadan 3 ay içerisinde eğer ki hasta daha önce bu enfeksiyona geçirmediyse bağışıklık kazanması için aşılamayı tavsiye ediyoruz. Bunların yapılması gerekiyor. Ve daha sonra gebelikteki takiplerimizde biliyorsunuz anne karnında bir canlı var. Bu canlıda herhangi bir problem olup olmadığını saptamak için yapılan testlerimiz var. Bunlardan ilk önce 6. haftadayken biliyorsunuz bebeğin kalp atışını duymamız gerekir. Daha sonra 11. 14. haftalar arasında ikili tarama testi yapıyoruz. İkili tarama testi sırasında aynı zamanda bebeğin ense kalınlığı ve burun kemik yapısına bakarak anneden PAPA ve HCG dediğimiz kan tahlilleri isteyerek bebekte trizomi 21, 13, 18 gibi kromozomal hastalıkların olup olmama ihtimalini görüyoruz. İkili tarama testinin doğruluk oranı %80'ler civarındadır. Daha sonra 16. ve 22. haftalar arasına kadar ama ideali 16-18. haftalar arasında üçlü tarama testi veya inhibin A da eklersek dörtlü tarama testi yapıyoruz. Aynı şekilde üçlü ve dörtlü tarama testi de bize gebelikte trizomi 13, 18, 21 ve özellikle üçlü tarama testinin içerisindeki AFP ile nöral tüp defekti dediğimiz bebeğin omurga gelişimiyle ilgili, beyin omurilik sıvısının dolaştığı bölümle ilgili bir sıkıntının olup olmadığını gösteren maddemiz var. Buna bakıyoruz. Ardından 20 haftalık olduğunda ve 22. hatta 24. haftalara kadar hastalarımıza ayrıntılı ultrason yapıyoruz. Ayrıntılı ultrasonla eğer ki bize Down sendromu veya kromozomal bir hastalık düşündürecek herhangi bir marker veya bir belirteç varsa annemizin ikili tarama, üçlü tarama testleri durumuna göre ya anne kanından serbest DNA bakıyoruz veya amniyosentez öneriyoruz hastalarımıza. Anne kanında serbest DNA %98 doğruluk oranıyla bize bebeklerinde kromozomal herhangi bir rahatsızlık olup olmadığını veya ailede diyelim ki annede babada herhangi bir genetik rahatsızlık var, taşıyıcılık var herhangi bir hastalıkla ilgili. Bu hastalığa karşı bebekte herhangi bir hastalık var mı, bebekte herhangi bir taşıyıcılık durumu var mı öğrenmemiz hakkında yardımcı oluyor. Peki teşekkür ederiz. Evet son konumuzda endometriozis nedir ve neden olur? Endometriozis aslında miyomlardan sonra kadınlarda bizim en sık gördüğümüz ikinci hastalık grubu arasında. Endometriozisin görülme oranı toplumda %10'a kadar çıkmakta ama kronik pelvik ağrısı olan, infertil olan hastalarda %30'lara kadar çıkabilen bir hastalıktır. Endometriozis normalde rahmin içerisindeki dokuya endometrium diyoruz. Bu endometriyal dokunun rahmin dışındaki vücudun herhangi bir yerinde olmasına endometriozis diyoruz. En sık nerede olabiliyor? Karın içerisinde, tubada yani tüplerde, overde, rahmin arkasındaki Douglas boşluğunda, karın içerisindeki peritonda, bağırsak yüzeyinde, rektumda ve mesanede sık miktarda görülebilmekte. Nasıl rahim içerisindeki hücreler hormonal duyarlı ve her ay nasıl kanama olup vajenden dışarı yakıyorsa buradaki hücrelerde de aynı şekilde kanama oluyor. Ve kanamadan sonra bir fibrotik reaksiyon gelişiyor. Bu fibrotik reaksiyon sonrasında hastanın duruma göre şikayetleri kronik pelvik bir ağrı, şiddetli adet ağrıları veya cinsel birliktelik sırasında çok şiddetli ağrılara kadar gidebilen şikayetleri olabiliyor. Endometriozisi nasıl tanı koyuyoruz? Endometriozis hiçbir zaman %100 muayene ile veya ultrason yaparak veya MR, tomografi ile tanı konulamaz. Endometriozisin %100 tanısı hastaya laparoskopi veya laparotomi dediğimiz açık veya kapalı ameliyat sırasında öncelikli olarak o bölgeleri, o noktaları gözümüzle görüyoruz. Arkasından o bölgelerden biyopsi yapılarak tanı konulan bir rahatsızlıktır. Endometriozis'in en önemli sıkıntılarından bir tanesi biliyorsunuz infertilitedir. Endometrioziste batın içindeki yapışıklıklardan, tüpteki tıkanıklıklardan etkilenilebileceği gibi aynı zamanda ovülasyon bozukluklarını da görüyoruz. Bundan ziyade aynı zamanda embriyonun oluşumunda, embriyonun rahmin içerisindeki implantasyonunda ve embriyonun gelişiminde de bozukluklara neden olabilecek kronik bir rahatsızlıktır.
Endometriozis, reprodüktif dönem dediğimiz, yani hormonların olduğu her dönemde aktif olabilecek bir rahatsızlıktır. Menopoz ve adet öncesi dönemlerde görülmemekte ve menopozdan sonra tabii ki hormonlar tamamen çekildiği için hastalık rahatlamaktadır. Endometriozis, östrojen ve progesteron duyarlılığı olduğu için biz hastayı tedavi etsek bile tedaviden sonra çok sık tekrarlama ihtimali olan bir rahatsızlık maalesef. Peki, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak bir şey söylemek ister misiniz? Tabii ki özellikle ben endometriozis konusunda özellikle geçmeyen adet ağrıları, yani dismenore dediğimiz, hiçbir zaman evet normaldir, olabilir, geçer gibi bir ifade kullanılmasını istemiyoruz. Altta yatan bir endometriotik odak var mı yok mu, onun görülmesini istiyoruz. Özellikle biliyorsunuz endometriozis toplumda çikolata kisti olarak bilinmekte. Özellikle çikolata kisti tanısı konulan hastaların daha dikkatli bir şekilde takip edilmesini istiyoruz. Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, Sağlığa Uzanan Dostları programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.